Hai, apa kabar kalian semua? Sekarang sudah jam 8 malam dan rencana aku hari ini mau mancing ke dermaga. Kita ke pinggir laut dan semoga kita dapat. Ini aku akan berangkat berdua bareng adikku lagi. Itu dia di belakang orangnya. Doakan bos, semoga kita dapat banyak. Dan semoga video ini menghibur kalian semua. Oke, kita langsung berangkat. Sekarang kita udah nyampe ke lokasi dan aku sudah naruh satu pancing ini. Ini berdua tadi sama adikku. Doakan semoga dapat bos. Jangan rame-rame, takut ikannya pergi. Oke, di sini aku sudah mancing sekitar 1 jam dan belum dapat apa-apa. Tadi ada yang makan satu, cuman nggak kena. Itu punya adikku yang dimakan. Tapi nggak apa-apa, kita tunggu aja. Semoga aja ada yang makan lagi bos. Ternyata ikan ini yang makan. Tapi nggak apa-apa lah. Kita lanjut, semoga ada yang makan lagi. Oke, karena di tempat tadi itu ombaknya lumayan gede, jadi kita pindah ke sini. Di sana tadi juga rame orang. Ya, semoga aja di sini lebih rame ikannya. Lagi
Sama saja. Ini ikannya. Oke, kita lanjut. Ini. Hah? Ini. Lanjut, lanjut. Lanjut. Ini bos, tadi strike lagi, tapi kecil ikannya. Ikan mainan kayaknya ya, nggak tahu nama ikannya. Strike bro. Kenapa ini bro? Oh ternyata ikan ini. Oke kita lanjut. Mantap ini bro. Siap-siap. Sekarang kendur di juga. Tapi terus jen sar aja kendur. Nih. Terus. Strike bro. Besar ini bro. Oh besar ini kayaknya. Besar bro. Ikan apa ini? Mantap bro. Ikan apa ini? Apakah? Aduh. Ternyata ikan ini.
ini bro hasilnya. Mantap. Dan ini anglernya. Ya, oke. Karena ini sudah jam 1 dan ikan juga udah males makan. Kita dapat berapa ya, sekitar 5 ekor ikan. Yang kecil-kecil kita lepas, kita cuman bawa yang adalah yang lumayan size-nya. Ya mungkin sampai di sini aja video kali ini, dan sampai ketemu di episode selanjutnya.